Governu sei reorganiza estrutura administrasaun públika Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha sesta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, daudaun ne'e governu elabora hela atu reorganiza estrutura administrasaun públika Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Nune'e bele fasilita servisu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno ho efetivu liután. Foin daudauk ne'e, forma estrutura ida urjente tebetebes, fulan tolu, i depois fó tan to'o 31 de dezembro. Ne'ebé, agora ne'e atu prepara estrutura ne'ebé husi sira maka fó, i mós sira husu mós, sira rasik mak husu mós, di'ak tebetebes tanba mosu husi sira. Dekretu-lei ida be kria RAEOA, ZEESM, iha 2014, depois iha 2023 iha tan alterasaun balun. Agora ne'e, ami prepara hela atu iha alterasaun ida ne'ebé la hanesan ida uluk ne'e, estrutura sira-ne'e, ne'ebé ida mak manda, ida de'it mak manda, maibé halo hanesan mapeamentu kona-ba estrutura ne'e, kapás, ami diskute tiha ona, ida-ne'e mak sei mosu, no mós sei la depende diretamente ona ba prezidente, maibé ba iha konsellu ida, ne'ebé reprezenta Konsellu de Ministrus, husi ministérius relevantes ne'ebé presiza fó apoiu, presiza diskusaun, buat sira-ne'e hotu. Ne'e maka ami prepara hela. Klaru, depois de ida-ne'e sei haruka mai prezidente atu asina no promulga. Fó hanoin fali katak foin lalais ne'e iha reuniaun Konsellu Ministru, governu analiza aprezentasaun preliminár husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus, kona-ba projetu reorganizasaun estrutura organizasaun administrasaun públika Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno nian. Adérito Ximenes, Romualdo Neves, GMN.